Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafale lalo langi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofia le asotofio iulai. Ilona asotolu luafe lua lima, whaafitai tele le atua i laupule whaasoifua, wala whaimai le leile nei tai au fau. Whawhitai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu ai mei se le malosi. Ua mawhai ona whaatino i whaiva matiu te masani ai le mamalo Samoa i aso taitasi. Le anganga le whaaloalo e whaafeiloa i se sunga i au ona tatofia le atua. Iso o se whaatatapuai. Me se le sunga i le whaafeanga inga le maota Samoa vi inga o le atua. Reven e sau asora viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Sunga li toi ino le ekalesia la mo sa toi fuataina. Reverend Tele Tausanga pino no. Good morning Reverend Tele Tausanga. Pasta visita felava i amosa mawai tama sohali i. Manuia fo i usunga fono. O fianga ia i lau sunga le pasta ma le faletua. Pasta faatili matulino si amoa ma le faletua. Pasta sanga le tula epa mawhai upu. Reverend awatama tofai ono makatenari. Sunga le epikopo ya sianava te vita ki o sianava ma Jacinta. Pasta ainu u muli anga abi isawa inaya ma saipeti. Matua malolo, manu malo, muli anga telesoti. Fapia fo i le falitua ya potofou. Pasta ya kopolama ma ainga. Pasta tole afoa faraniko. Pasta moana tulolo kapeteni poloka ivao ma petala. Pa iao ainga matama. Le uso ngā pule matumua i tu au mahalata wa ainga le tai ma le wa au fonoti. Sua ma le waifanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Le afifi o faatui to fale ula la au namtasi ma upu ya te ole motsa. Talofa lava.
Le mareifua mai o le au mamalo sa tātou malo i le nei tai au fōu i la na fionga le tuia ana tui ma le li whano ba le to aso alau vi le lua malo masiofo. Me se le fionga le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, susunga le apostolo, fo mai o le tūla fono, fo mai o le polkiki, ai o le fo mai fo o le tamau ahinga, taitai le vaenga wha whai e pui pui ai a tau tangata, lau susunga tu le epa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngaru male mana na yoti ai ono dokta sa ilele. Malia le ngaoi male falitua ia Chilen. Good morning Chilen. Professor le tofa manino ai o le foma ai o le tamau ainga. A fionga le komiti tu mau o le ekalesia metitisi. Le faila unga wha maoni o le tala le lei. Le faia onga sini o le tatou University Samoa. Professor Dr. Afualo Luanga Lau fa amoe tau lua manu wood sa lele tui tolowaa ma le faletua ia Rosemary. Fa salauta o le ainga sa tun mafono ma le maleifua mai le nei tai au fau i lau a fionga le sao le o tasua tele. Fionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le faletua sunga ia sua Vivian Biffem tu fele good morning. Ma lo le soifua manuia le nei tai au fau i lau a fionga le sao ma le faletua. Le superhero le tatou pokalame a o le faipule faolioli le itu malo fale ata tolu. Talenga ia le ala le pule, fionga ia tupuol, a fepule a i tupuola matafeo. Tu au pepe le ala manu a le ala le auloto rimoni a iafi. Malo le soifua manuia, le professor le soifua maloloi na Dr. Leusa to le fua tupai sa mauta kena seri malfaltua good morning. Ia me se tato sponsor malo si mai hawa i le fionga ia lilo mai iava fotu wa manu. Ma le faletua ia Baby Fretten ma le nofoalo. Good morning baby ma lilo. Vui Nicola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofoalo. Good morning Molly. Le susunga ia Felice Fiuse ni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoalo. Good morning Maria. Le manu mafafangu le alamisa ma le nofoalo ma i melepone ma lol soifua maua fafangu. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma marina ma lo le soifua manuia le nei tae au fau. Wha manuia le atua i tiu te mawhaiva le nei aso wha manuia le atua i pisi nisi. Ia e ane maleifua mai o le au sina sina so tātou watunu i le nei tae au fau. Ma lo le soifua manuia ia te o tauta maa matina maatitua. Ai me se o tupu mai e o le nei por kalame le maota Samoa paanga le maota Samoa vi ingo le atua tula e pa fai ai ma le faletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua faali ama le tausi ia Sinta alofi pole patu uma Vienna. Na nai faumuina o le ana le tupu fia ma le faletua ia moa nanu ma lo le soifua manuia le nei tai au fau. Telesia se kola siti kato o good morning. Au lele matapula se uma alofi reti funga so vale faalava au tio inu ese Paula Panks. Sinalei Burton, good morning. Pepe si itia epal. Ma lo le soifua manuia le sinale avai. Maria Akiao tuala Maria Blake Law, good morning tuala. Ngalua fisau fo ivi. Ma lo le soifua manuia ia te orua masto ina ia lawano. Faa mau moana eke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Rosalia mu popo mila, good morning Rosalia po a mai otina. Fei leu telesia sa nele afoa. Ma lo le soifua manuia ia te o tauti nā mātu o nei por kalame. Ngā whapula sa lua tele moas ma Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le faletua. Le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma Julia. Good morning Julia. Pupui fatu Elia tau ili ma Filipina. Te o sa nele tunai ma to o mata ngaruwa o leota. Manusina Setefano tole e foa ma matai ati o sa whaatonu ni umata. Good morning matai. Se ua muli tui poloa ma to o ha mātai o whaasavalu ma whaalongo felila. Ma soe lolo ane misa ma le valtua ia Oli. Good morning Oli. Whaumuina le alali au wa amalita. Papa Oli I Paulo Ioane ma akenese. Le ifi Ioane te umatawanga upu atua tawanga ma sunema. Moe malo Tanielu Tito ma luatimu. Whaletangoa I Farani Swan ma whiao taito. Good morning Mati malangau ma. Se fo ile tama matua ia su apentito po oa mai o ile tama. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo mataua ma pauli ului ma ngā fosfulu. Pali itele muangu tuti apuna olo tango ma le falitua. Fati alofa po vi ma se iuli fale ula fati alofa. Tuala tau umale lua ale si o muripola tuala. Po ua
To e fio mai le fio ngā mai Samoa. Silia la e o kene ma le Lovi Burtis. Good morning Silia la e. Ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti. Si o ne haitang tau e tia ta afu asu o maroini. Amitua na i fia aile toa tulifau ma kika vai a onge. RJS TVU Pati. Lelo minga good morning. Vai tobi Filemoni malifalitua King Solomona. Ngalu malemana tau fa iula me King ile au pepe. Fala na ipupu panipasa fa apoi ma fa afu. Good morning fa afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i ole vai lilingi fa salafa tapo i kuka. Ia mes falitua ia Moana maleno fua alo. Good morning Moana. Mau salafa ono sa itu fa anatu eti maulalo. Braisa silangi ayeng. Selina aling nahir. Salak kolokita tuala good morning Maria Sionetusa on sifa alongo lele Veronica Asam Yuk ya malo soifua manuia ya te ototi na la Haiti matina feololo tato pokalame taifo ilango malo sin Naples kalame Bertonia Salele good morning Bertonia Salele mulipola mose ma Maria Ulai le susunga ya fono imoana langa ia pelesau mama lo le soifua manuia Lapa kolisi leota maletausi. Fa umo tali elive male no fualo. Lucy pa utalo se wadunga mamali umai. Ya neta motu nu good morning ya neta. Tawa fesili amitua na imalisi. Tupuola Berenice anau marifalitua. Levave ma Monica Pale Smith afa Malau Brown. Vaya ma Janet Langshu. Taula papa amata fai Yosefo Avito good morning. Ia me se fo ele falitua ia Susana. Misala au masituila P. Weaver, good morning. Robert Peterson, Dwayne Soalo tia. Ia me se fo ele famuina po wesi tangi lima madania. Niu marikau me valo ia pasu i mulivai maletausi. Le fau wautu uanga seata ma le falitua ia Lisa Solema Leipen. Joseph Meafua Matina. Ta teo fatia lofa. Le afionga ia unasa vaina lepa. Kate Jelson Kuka, good morning i unasa. Mainu woti faumuna se fosione ma Alabama. Mika mulipola ma Filomena nganga eolo Tony Taleni ma le faletua. Ma lolo soifua manuia nganga eolo. Po wa maua la upasa nganga eolo. Ame se fo ele susunga ia tau malae ma le faletua ia papa sama. Good morning papa sama. Ma lo lava ngā lue le po ana po. Fionga ia le awanae ma le faletua ia Lina Tiuli good morning. Le faletua ia le ata tavale awelua ma lo le soifua manuia le ata. Vui va welese ma le faletua ia vai auma ma lo le soifua manuia ni nei tai au fo vui. Ia me se fo ili talenga ia namulau ulu ma le fionga ia taua le toa pele pesite tamasone good morning taua. Amitua na ipita le aututu manu le leua. Talia oa pule loto mautu ua. Le susunga ia olo manu usini ma le faletua olo manu. Ia ele ready tatou oka o te tonu o le whai unga neva yaso ono manu. Taimia e maua mai eilo la e bala awa tuai loa. Salapo ele fasa sopi ma whai unga good morning po asa mangolua maruta. Le afionga ia fono vito ma le whaltua ia sauso o maa lo le soifua maua le nei tai au fau. Ale maleifua mai o seo mātou. Male tapua inga se mato e kalesia Catholico sa moi ruti hio la wafionga su afilikari mauli. Le fitalenga le falifitu ya liu ngatale to file taulangi Ropeti Stewart teleforma Elisabeta. Ono fia na uma mana ya male afionga ya sula desi male nofua alo good morning. Ya mese fo ile. Afionga ile sao ya tamanu pepe sopo ta fea mali itonga tuki. Male faletua ia peka paka tonga tuki manuia fa moe nga umai Samoa la wafionga lisa o tau manu pepe ia e meise le tapua inga sa mau le atinga nga eono soli tamali iti mani sa mau mai pest ia e meise le tua ia peka paka le tausi on lei male amio lei ia manaia male ai ngali i malo le soifua manuia le nei tai au fau ia fa manuia le atua sa mau i tiute mawhai vone ne yaso fa manuia fo ile atua i pisinisi o lo tautua ina aisi o tātou malo fa pelepele o Samoa. Le nei fo itai au ma le malei fua mai o le mātou autustusi lungo apio fo linga ma lo le soi fua manuia ma lo le fo lau ilangi ma ai mai se fo ilungo le tātou YouTube
ia whaamanuia le atua ni mafuta mai le nei tai au fau. Ia ina isi o ainga wala whai mai whaanoanoanga le nei tai au. Ona o le whainga malanga le maliu male oti. Ia ua fea i fo ina i o lata wainga. Tauia ina ianga le leile atua. Wha mawhana whana ina o tau fina ngalo wha vau vau. Maua fo ini o tau fina ngalo le lei. Ia wato e aso na i ainga i lungo nei fonga ele ma ia tafi mala ala tau whainga malanga. Le vi inga leo le atua tapena ina tato insinia ia Michael. Tato te mafuta i fo ina nei tai au. Ia a o wha tapena i fo ili tato malu tai au. Toi luas fuluma le iwa minute o na tale o le itu lai valu I sini au se talia. Le vi inga mata ngofie le tua tapena ine le kalesia metotisi mai tanu nga manono. Ia e a mata I fo I le tātou malu tai au I le nei tai au. O le tātou malu la tai au le nei tai au. O le tele I o mea ese o lo fa o ngai na I tātou e le ti Apollo. Ai tātou tele o mata ala I ai. Tasi la lea a upenga le ti Apollo. O le wha maa walunga. Le bride.
I le whata oto la e sifunu male ono a olona whai upo e sifunu male balu. E mua mua e whaapea lona whaitauina. E mua mua le whaamawalunga i le malaia. E mua mua fo i le loto whaasiasia i le pau. O tau whaafonga lai upo le whiongpa ia le atua. No winga a whaamawalunga e o ina malaia. Ai a whai e loto whaasiasia i u le pau. Te le fo i le loto whaasiasia e maua ia tātou. Te iloa le le pupula mai o mata i le fia fia. A o le whai me le tuspa ia i pau. Talo sia ia pau na o lau mata. Ai a wad pau mata. Lea ua whaamatala le lei mai e le whaata oto le hanga tele o le mea lea o le whaamawalunga po le pride. E le ngara. E ngalo ia i tātou o le whaamawalunga po le pride. O lae ngai oi mai ai tua le ali o le lalolangi. Na te whaafoe ina mea uma. E o whaatasi le whaamawalunga ma le upuro lea o le whaasausili. Hurricane. E maasanga tamai e lua. Ai e uso loa ma le isi upu lea o le self-rightness. E manatu aia e sa o aia i mea uma na te whaia. O mea ia e te le ina manatu maa iai lo tātou so i fuanga. Whaapea tātou e le o ni mea o lo ngai oi mai ai le ali o le lalolang. A o mea ia o lo whao ngai sa tani li tangata. O le isi mea, o le fefe, o le fia, o le tele ia o le au fefe vale. E a vea le fefe vale ma mea te ia ua tupu ai le mea moni i oe. Ngā o ngā oso atu la vai whafo a la i ila mai mata le pusi la. E susulu ia le masina te ia wato i oso mai tono. O le whale mai e whai mai watilo tilo i mata o le aitu. O le fefe e oe. Te sila fia. Ao ina e fefe. Ao ina fefe le tangata. Ma whatau ngā e le ti apolo. Wa matuati apoloa i ao na langona. Wa le mwhai o na whialua i to atasi pe no fo to atasi wa matuata pe e le ti apolo o tātou langona i le fefe. Ai o le moli maula le tala le lei le tusi a Ioane e tolu a o luna fui upes funu maleono. A wa whaapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo na alo e to atasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Paule o le mea na fio mai a Yesu Keriso. Ina ia maua e tangata uma le ola. Le ola e whaavavau. E tusa malana whetalainga. Na o sau ia o tau maua le ola. Ma ia maua atilia i lava. Ia manuia lo waso sa moa. Sa
Tala i le tala moni levi inga o le atua sa tapena ina e le kalesia katoliko mai palisi ia langina fo i le ia pe ia la wangalo le ngol fa pese ia ai malo lava le so i fo manuia i le neita ya fogo i kikia i lo le ngole o le tamai ta ile na ia langina le vi inga matanga o fiele o le atua lunga le mātou a pio fōlinga, good morning. Lea ua mafuta mai lea fionga ia tui whaasina Birkin Taubao Hido mai i Utah, i Amerika. Ia mālo lava le soifua manuia, me se fo i le fionga ia matai a tio sa whaatonu niu mata, good morning. Le a fionga i le whalitua ia Sina Lay Burton, mālo lava le soifua manuia, ia ai o le whailau tusi fo i o maftanga HRPP Kalaistete. E wha malulua tu lava fo i le maftanga HRPP i Wellington ia ua ngalo nimo lava o na fofonga i nātu le whaafitai a te otou ia kasi lea mafukanga toatele maftanga lea le HRPP i Wellington ia mai whai o le toatele ai o le mātutua o ta mama tina mātua toatele le mamadu tina ta mama mātutua o lo lango ina lea maftanga to tele Wellington e bi ia le atua o na o taufa manuia le atua inga luenga faia Joana Filippo to fai ono ma lord so ifo manuia le nei tai au fo talo sanga ayo lupotea ma lord so ifo manuia i la ufionga le fretua ma futa mai au kilani New Zealand pe sa o au pe a Roberta vaiaso ma lo lava soifua manuia e mafuta mai lai sa moa Roberta ma lo soifua maua. Lotu manu lotu ma lo soifua manuia le nei tai au fo. Doreen Misa, good morning. Doreen, whapea fo ia kolopa. Ia o lea ua maua mai whaafitai tele lava le ua maua mai le tupe o lau oka. Ia e tau nuu mai loa tatou oka o lea na whai mai le tamaloa o le asfareile a e tō tila fia.
o makoia ule ka kunguinga lava ka ke ala ku ngi fo ile asfalele ka fiu ka ke ngofo ala lava o lolomi ia taimi lava tau no mai ai ia taimi fo ina la fo atuai ia mes fo ile bala awa ia tato nei sini ia e afi fio mai pe a taimi tau no mai ai tato o ka ia fio mai e piki atu to la Jessica John, good morning. Malo lava le soifua manuia Cosette and Janet Silva malo Silva malo le soifua manuia. Ia mes fo ila fionga ia tangaloa tawalo fangia tangaloa ia tasi lea member. Ia ole maftanga HRPP Wellington malo le soifua manuia ia te otou malo le ngalulu malosi. Ia malesi fo i member lea le susunga le epikopo ia sianava te vita kioa sianava ai awa feika se waenga ia au lele tawina atu le lato maftanga HRPP ana nafi vai molto sila fia ia kaimi vai iko ke ngofo lo fo ingofo nge ke ngofo kuai se pesa o le sko inga pe o le ala o pepa le ese uma ku o mafau nga mo mangako ia ai fa malu lu ku lava wa ki e ko malu sa video Wellington ai ia fa manuia le atu ai la wa fionga le prestene po tai fono sui prestene ia male mawalunga o le laulawa fono ia e mese o tupu mai le vaenga le mafutanga HRPP Wellington Filomena, good morning. Malo lava soifua manuia ia te olfaltua ia mese fo isio wali ia Mika Mulipola ia bi ia le atua. Se unga polo ye afa masanga mafuta mai i maipua malo soifua manuia ia o le fai mai le molimau se unga polo ye afa masanga wata apena asio matou sui mo fai ngā palota ia ioi malo lava ia te otonu lango va aya to na file va aya tu le aso le na momoli mai al to sui ia ile fa ilonga fisili lava tu la mai o to sui fa pena fo le stato sui le ile aso na fi mai se mato tu malo la le o salenga mua ko sila fia fo yo o salenga ia lo grandmother ia e sau mai nai salenga o lona sofa ia o leu tau mai nai sa lenga ma aia tula na nafi ia ona momoli mai ia se matou sui mai sa lenga yo le fai tato pokalame uma lo tato pokalame ki lo ia i se i matamata le moli mai ngol sui ua matua tasi uma ia sale ia sa mata time sa mata uta mole momoli mai ngol sui lea ia vi ia ile atua ia wa so tina sa mata lo tina la grandmother ia le uto ngai ia ngai ke sa wei fo ngai sa lenga ka pikongu me anga de ke inga ko ia sa lenga le ka vale ai ia tato to malo ia wile ia ona pau fo ia wa sasit filinga na daimi ia le wa ave ma me wa mawala lo ia tato i tu malo sa lenga mua ia sa lenga mua ma i tu malo fo ile sa lenga ia wa mesa ia kasi sa lenga ia mato palauli uma ia ngale o vai tu malo ia ile fa mai lava fai pule wa uma na la tu no fo ia le tato mota fono ia na filifilia mai le tu malo sa lenga ia ana Paulos fai pure makwapa ua ia pi kuri makwapa ua pa maulalo nganga e olo toni tale ni good morning ia fa aftai ia le li pe au tauni maina lo mitiafu malo pulo la ulu palena la ulu palenapa malo lava soifua manuia nei tai au fa malulu atu lava pe a fai le ona fofonga ina atu o tau suafa. Ia le fo mafuta mai le fionga ia sula Helen tonga tuki mai palisi ia malo soifua manuia me se fo ile susunga ile tama malo malo Reven muli anga teleso ti mai au kilani good morning pani patea malo soifua manuia se elatu pu Filipo malo lava soifua maua misitea alifai o malo soifua manuia le neitai au fo le hotele nu ese leo sio langi
ia whaamalo lava le soifua maua le nei tai au fau. Tapa au le ala taua tamai ngoa malo soifua manuia. Mau salafa, good morning. Ia me se fo Edward Fassi lea u mafuta mai loma le ifi mafuta mai I Amerika. Marcelino Atoni o malo le soifua manuia. Petelo Yohane, good morning. Kele au vale au sange malo soifua manuia. Me se fo ile sisunga ia taula papa Trish. Le musu le o tamalo lava le soifua manuia ile nei tai au fau. Tu ia lamu malo soifua maua le nei tai au fau. Rau pena moa malo soifua manuia. Pio timu, good morning. Tafale tu ila epa malo soifua manuia. Josa le au malo ma soifua maua le nei tai au fau. Ia ai me se fo ile faltua ia fa au mutali elive ia fa malo soifua manuia le nei tai au fau. Le ai amai le report ia taula papa Trish le musu le ota fa pia mai to se lau fitus fuluma le 5 tangata o le tato I tu malo ia ele I restala ia tele lo po fia le tu malo le ai sau no mai ai Trish ia ai fa malo lava le soifua manuia ele nei tai au fau ama se manaya malo lava le soifua manuia ele nei tai au fau ia au le I o atu le tato wasia singa I maota ngase ia o Doreen misa lianga kusi mai lava. Doreen misa esel finau fusu malosi lava Doreen misa. Io na fo ilangona maona fo imanatu fia faalia. O isi fo ikemi wakale fia fa leo ina fo ia langona o Doreen misa walai fusu mai fo ia iona langona maona manatu. Ia lea lana faitio mai ia Doreen misa I le lokaina o le ali ile faia le tu laulea o le tamale ele ia po le ali ile skuka ia molo sila fia la Doreen misa ia sauli le ia oi ai ba ai ola waloka mo I lo la ba ia o le na maua mai li poti mai le ofisa o leo le aso nafi ia atoa le vai aso tau fia I tanunga malala lau ave I tanunga malala atoa le vai aso tau fia I tanunga malala ia ona sei uma ona faa mawina ia tangi a tangata la fa sino ia teia ia o tangi la tangata la fa sino ia ile fo ia li tustala mai au kilani ni sila ia o le tau faleanga o tangi na lai moli ai ia o fa matalanga la a tolva ia so la aloka tau fia I se umana faila tangi ia ole tau falea a faila to e vatu fo inistangi manistangi no winga pe fo linga mai ole a fa popo ati li ai pe tuole le tau fia I tonu tanga malala ia se ia o lava ile taimie e umai mai a ia tusinga nei o faila inola o tangi a tangata nei ia ona fatu amatala mai lole tu ia mo o to umalava ia na faaleanga fo ia au ia o ke le fa penga wala va upu ia o e fa pena o langona a o kaukala kuloma masua o matu fa fo kinga ia nga umalo fo ile ele sanga fai ia lava dia ai ke le fia kawi masui fo ia mo uma fo ilanga masua ku ia ile ula lea ia o tinga ia ku ulo ia I poloka kile o ko ilo lava ia ngi fa makalanga mai le tangata ia a le talanda mo o to umala ia na fa leanga a fa yo ia ni to fa maunga ia a fifio atu kala ku a au ile ofisa o leo e fa ulu ai rau tang se ia ki dia inga fa kele ku ai ku ke mi lo kai ko kongo o kaunga malala ia o le tala fia na mo o elea la wa fio ngal faltua Doreen misa ia lea wa sa o lava le mea na e fina ngalo ia ai lea wa toi fa pe mai ia tau le papa Trish ia o palauli
o palau li moa mua ia matou tu malola na o palau li moa mua wai langai o au ke salenga o ke palau li moa mua la le ke ngofo ai mo wa fio ai ia a o salenga ia moa ia o nai si o tua a tina lo grandmother ia o pole taman a po tinana o lo tama ia le na fai po mai la lo I na matou nu au lele male mana ia I lalo I sala I lua ia I le koe inga au lele o le koe inga o si amangi le koe inga au lele o lo grandfather na le na fai po mai e lo grandmother le mai sa lenga moa ke koksira fia kwa ofo o matangata o mai I le fai po mai o nei lo matua mai o sa lenga I la grandfather lo grandfather o le au lele o lo grandfather ia ai ia o le tala atu nai le nei tai au fo ia ai fa malo lava le mafuta mai tatou pokalame nei tai o ia o le tala la le nai le li lea ia po o pe mataulia fo le tustala lava lea wa le va lava fai mai ana tau faleanga I le fionga tai sili o ia tonu lava lea le ana faila na tana fo ile le fa apea o le Sofia o ke alua kua I Samoa ke va ai I kuila epa o le aso le ngai ke oki ai o lana te le poto mataulia wa leva foi fai mai langa vido o upu la tau tala I o ka se kaukala I upu masoa o ka maloa ia le lana o falongo na molia I loa lai New Zealand le ainga I ona fa matalanga ia ma fa sala lai New Zealand ia na fa matalanga ia umaloa sau loa fai mai loa le leanga lea ki ngā lavanga o mga wha malama mai tuila le fionga le tamai tai pale mia tausi ia fia me leo lai malu puipuia pea ia whanua whaaleanga nu wa uma foina sau noa iai ia le li foi lea le siusta tosulu Cedric siusta leai se whanua whaaleanga nu ua whaatau esea le fionga le tai sili malana vaenga whai I on vaitaimi o le HRPP o la lava au mai pea nge lava mea se ma mea lea tau te sila fia la oto le o iei se tangia le fionga le tai sili whaasanga iei le tangata le la lava tu iei le tai sili whaamangalo iei la isi tangata na afia I la tau la na lewa wa ave la tau whaulu la tau tangi ia le tamalo atonu wa la lea u te tautala ia nei tai au ia la waloka ai tau te sila fia o ka la po ko sila I fo I wali poki mai fo I whale a nganga tatou po kalame male HRPP po fea tangata kaofia leo a fea kanga kai le kaofia leo matatua le whai alava le HRPP se mea lea whapea na mafua fo ina tau fia king whai popo ia o king whai popo lava ia ai ina ua tau nuu I Samoa king whai popo wa ki lele fefeke o le uro king whai popo ia ma whaapea mai loa tono malava alele kuila epa ia lea mo usau ia o aila se ale fia ika o ke whawhekaila ia kuila epa o wa awinga ia leo whawheloa im whatalo whai a king whai popo o le mafua angala na mafua ina loka king whai popo I Samoa le angana tatou sila matua le kuila epa ia lea mo usau alai ku mai o le ile airport mangalo ia fo ia o le talatu la le na ai le fa pe na o le HRPP ile le ai ngal vai ngale ale fa sai fa ile me le o le ka o fio kanga pe a ku ngile ala ka o fi la ku ke lo ele sa o la ko me la fa o nga se ia la ko pa ia ngal malo anga fa pe ala ile lo to fa mangalo kanga kange fa pe ngai foi se ke leo se kupe ko kongi mai kanga kange ile nga wala ka office se tangata ia o le tala le na ia ai malo so I fo manuia I lau fionga alfaltua merita ateo ia me se fo I oto lea fatu atau mafuta mai se la tupu Filipo good morning Beyonce
siva piali piliae patolo ia whaamalo soifua manuia pionsi paaftai mafuta mai nei por kalame au tanga vai upa good morning au tanga vai upa Mikaele tau finu good morning Elena Acosta malo le soifua manuia le nei tai afo ia te otou le atu atau mafuta mai ai olevi inga le o le atua mo otou oe o lo mafatia pe nga senga toltino tau mi ai fala efu male apurpurusia o tofanga iso se maota so se lawa mai se lava te tono maota ngase o lo tausi ai le tele o le soifua ngase o le mamalu o le atunuu e fo i o lo mafatia ina yo lata ngase tu mau tauia ina ianga lele ya tu le atua ya te otou o le atua tali tatalo o le atua tali manao a o le atua fo e whaafofonga i le tatalo ala na whanau au le vai e tatalo au le vai e whaatonga i le atua fesoa ani mai lo na anga lelei e ala i tonga fitinga ali i matama i tausi soifua ma wai le whaamalolo ngā le atua i o tauta o tonga tinga lango malu ino o tauta o tonga tinga i le nei aso tamati na uso tua ngani ai me se lava ina i whanau pele me se fo i le soifua matua o nai tamama tina matutua o e ua o vātou ma le fitu se fulu tausanga le soifua amu ia o tau o lo o whaafua lewa pea i le atua lo tau malosi ia mafutai manai tama manai whanau a inga uo mai e masani le vi inga leo le atua e mori atua ai o mātou alo whaanga mo o tau umai le nei tai au ia a mai ale vi inga o le atua tau mawhai atu tatou fsota inga i Samoa pe maua tatou fsota inga ma tatou fomai ma tatou fomai le professor soifua maloloina
pi. Fai mai le pese. Ana iai se ta ele ngai tui o le hala I petes. Po ua le le iai tia ma ua le ato atoa. Le fale inga manongi le le. E ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le le. Ave iai tamato ka pisi mau kengi. Soko lau pele ka loti aniani saina aniani la poa. E mawai le polotini vitamini ma le minerale. E ato ai fo I lo soifua malolo ina I te le toi mawalava I sengase. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio ato I pe tesa I te tali tonu mai. O lo ngānu lue ai ta mai ta I kuka lelei lima lelei mare au lelei toi la lelei. Le fio nga I le tinasa avea mawhai purei. Te fio nga ia ngātoro ai. Le whaletua ia te lea. Sola male malo fo. Ia le tamata ia tu I shusta. Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia me se fo I le tamata I au le ia tai male Elisa. Whaatau sau ainga. Ia wale lango I le tātou HRPP. Yung iya. Olha no suído que falou cara. Ser master kamalo. Hey, yang se. Ole afo, ole tosi fai tau al fai fiau. Ole tosi fai tau la fai fiau sapakuka. Kau ia foi kusi pembi ngari kai kasi epe kai lua lau pe pai. E ke fiu I kausu Ia su ke kilo ku ia la koi ki su ki la ki ro po fe me la ke le ir kus pa ia ma la su e ale le sapakuka lo matua e male wa su ele sapakuka lo matua ia fai kau I fo ale kusi pa ia fa longo ku la vai ia le ole a uma I fo anga fai kau kusi pa ia a la vai su er kusi pa ia lo makua nga apa kwa lo makua ila nga idi sasa ila nga fanga ko ia ko ula vale so ile lopo feme ko ave ia sa pakuka ve ia sa pakuka sa kangon vai ia sa pakuka sa faka kile le ia sa pakuka ia se vai wa fi wa so sa pakuka ia fa penga uma lava so ngor California ale afionga professor doctor professor so fu malolo ina doctor Leusa tole foto pa isa mauta ke na seri ia e fa fonga mai nei tai au fa malulu watu to fo ia se to e fio mai le fio ngal te pa fa sina ia tole fo ai se ia wa e fo ila ina tole fo fa mai el por kala mele pe wa wa kuma tai nga I matu ia telefonia atato ofisa ia ai le fa ina ta ton fo yo lo tele le pisi o lau fio ngai le li fo mai ia mo tiu te fo I mafaiva ia me se fo I tape nai mo le tato fai ngā pālota ia mo le stalaina fo I to sua fa na vai aso ia tau ia na ia ngal leile atua I lau fio ngai le li fo mai ia fa tau nuina fo I fo nga uma fa tiu te mawhaiva ia mai se fo I o fa tau nga mo lumana I manuia ia wale tato fai ngā pālota o lo lumana I nei le vai aso fa malulu atuai profesa fa malulu fo I mo I lātou o e fia I le por kalame le ale tato fo mai le professor le soifua malolo ina ia ai awane ngalona fa tau sauti aloe ia masau sauti masau aloe ia tau mafai tai au malava le taimi te soifua mai ai ngaloa mo sau ma mai la ti mo e lato tele sila fia ina fo ile mana ia fo yo le vai o le ti male aloe ia fa mai bo ana ko lo le 911 ia moana ia fa malo lava ia te o tina matua mafuta mai fo I Alaska
ia me se foi se utina matua ia se umalo fereti funga mai Alaska se umalo ia ele ngalo lava o tina tatou pokalame fa manuia atu le atua ia te oi ia ia fai ua le o maua foi le malosi mafuta mai ai lungo o tatou apio fodinga ia ai fatau sauti sau aloe ia aso to nai ia ke sau ai lo matu i la aloe malti ia te sila mai ai o ele te le tau ma fai lava ti le ele mane ai o ti e ui lava intangta ai wane ngalo ia to ele tau ngofie lo soifua ele tau ngofie e tau ngata tau foi ona matua tau silelei ma fa pelepele lelei lo soifua ma loloina awai le kelengi ola kasiale ola mai le ali e ala lava fa mele o ke risilo makuanga e ala lava na oti le vale ele yo naso o le valea e sa o le lei lava kulo wa sa mo sa o le lei anga i lo makua mana ko oke toi fu malolo ina lava o lau lava na ngalue ngai fai pui le o lo so fu malolo te le ia pe kolu iva lua fe sumale iva sumale lua fulu lua kasi lua kolu pe fa e pe lima tau sanga na o mafatia i fo ia uia i yo vai o so o vai na o matua mafatia i lava e ai na mafatia ki nganga o ki ngainga o ke halu lava i le swimming pool o ke wha amalo si tino ai ma lota manatu wha apea fo i le fesoa soani mai wai pe ono Joseph o a ue maua le mailo le nunu te halu ala i le ki nganga mafakia e ko i o eku mole sa i linga o le malosi mai le li e umia lava i le atua ia lo so i fua wai le i o le taimi e te halu ai ai wa uma ona tāpena le atua le taimi fo i e ngata ai fo i la oi fianga nei lau lang ia ai o le whamatalanga na ia te o tausi ka papea kula wa ia tuila epa sa ilele ai nganga oi o oe lea e te whaongaina mai tuila epa sa ilele ai nganga oi ke loa oe ia walaka fo inga pe o oe maka o pi maka vai oe tuila epa sa ilele maliele nga oi o le au na whaauina le atua tasi lea taitai e whaauina i le atua nganga o la paka ia kua ia te o tau lea tau te leiloa lea nga wa avea whakufoi o sa kangi ngā waku i kou loko, ngā ko ke o mai ai ma tō loto mataua, ma loto whapena, vai o tō. Ko sila i le fionga tai sili. Dr. Tula Epa sa i lele malele ngoi, ese le felesi, ese le mahalosi, au le lei toi ina. Ai sea, langa o oko? O oko lea ko ke whaiwhai upur koe inga, lea mafuga inga akili inga au le lei toi ina. Lea o whainga nā lea tua. Ki ngā kou palalau vale, ima e le mawhauwhau. A whai o sila, el mata o tu sinungo apio fōringa. O oe nā lea e te whao ngā ina mai le sua fotila e pasa i lele ai ngā oi. Ai a se ai ngā oi o mākua lo po ngā ua. Ai se ai ngā oi o mākua ngā e whangau mai ai. Ai fo iso ai ngā oi. Ia wa ai, anwe ku lava mea ngā e kusi mai ai mau oe. Ave mo oe. Ave malo ki ngā, malo ka mā, a whaisau whāngau, whaasoa i lau whāngau, malo ko olua, e ka pungi e ilo nguku e sā oe, ngai e kau kala i lau a fionga mamalo, sā foi oe ngai e kau kala i la fionga i tai sili, e ke le kukusa i kai sili, ia lea ua umaku au kala, poloka loa ma oe, e ke le koe sau lungu al poloka lame ngei, anu koe whaise si au fake e ke sau ai, ia o le whamatalanga na maloa mo le wha ila ina le fionga tai sili. Wa tili eina i ila mawhelesi le fionga i le alo le mali e toa. Onga le kau ke oe sangipepa wha ila. Wa kiri ai le au le lei o le fionga tai sili. Ma tili ai le malosi o le fionga tai sili. Ona o le tau ngā luenga le fai o le tau upu vale i ai. Amu ia lea fo i tai e ke le longa whātua tua i le atua
ia makou mama ia makou pepe I foi lalo ua fia kanga ka ua pepe fia kanga ka ua mama fia kan ke ko vai ko folinga ele ko folinga nga awa makanga ko mangumi leanga ko kele ava ko kele fa alo fai o tangata matutua a le au ka fa ko so tasile au na tasile ta o le malo Samoa o lo ia I lunga le fa unga le atua ma le pui nga le atua ia fa malulu ko ka ko por kalami o le soifua malolo inga ko va ai ko fa alava mai le upsa kele lunga ia se nkani mo aku ma se ia se ko fa awa ia o le fa matalanga na e mali e o tile vale le yo naso mali le vale le yo naso ia ona o le fa tamala mai o ke mango I kupe o le kupe ngala nga fa ma le palang e fa la pepa fo ile ele lea tu ko ele lea mai ia ngala fo inga fa ala poko fo ile le siliva ka vale aku ko ka vale mai e ke fiu la e ke fiu e le mel tupe e ke le mafainga e umi se tupe e a fa ma follow au ke vai el waku kupe ko saul kupe waku kupe ko saul kupe ia ai au a le me fo ila le mana ia o le alu au nga ia oi alu au nga la se le ni ati oi awa pe le alo muso e fa kaure alo e maleti ai nga ole e se la uma le lima ta ala ta wolti a ke le fang kanki ai e valu se funu ka la le alo nga ale alo e ku ye ke lingi uma ai fa le tonu na e el tit ngai ala ka mai ka ai a saulo ala fa ala velave mai Samoa po fea o la langi sa o fa ala velave ia ka ko ka ivaru se lau mai ka ko ka iafe mai ka ko ka lima se lau po le halo kango I lau kango ia ave a ole nga lava ke ngase ele o faia sa nga luenga mo lo so ifua malo lo inga ia ole tala lale na ia tatou fa tau le ti male a loe ia ete maua I le fionga ia masoe lolo ane misa ia masiona faletua au le ia oli nae maua I nga lauti e iei fo isi na o iei o maleto e o ai o to tele maua se mea le ise awala fai ngofie no ko ke le maua se mea le te awala fai ngofie ai to te maua ile awala fai ngata yo fakau ko ki o de mana ia yo me lai fai o a fai ele fai na maua se tau ti male alo e fa tau a to mai o ule fa kau a ko mai ya o ia ke ngofu fale ma fai ia ai mana ia lo fio ia o le me lai fai ele supa se umala fa so tai oli po fele le tresor me fai ele supa e na lai te alu e inu ti ai mai inu na la o shake tau mafai na ia na le valuta lale le tau le ti ma le alo ia valuta la fo le tau shei ia pe ia la ko si e wa nga maka mai ai le lima ia langa ko ka so fuanga o lo vo fai mai ia le anga si va nga si ia langa wa ko ka so fuanga wa ia uma la langi a to le I tu langa fa le to no le tau so fuanga ai le se me fai ia ia na la de fama na to tita tim na ma tato a loi ia mo e ro ma fati pe nga se nga soltino ia tau fe so hani fo ise si va e ngolo nga se nga soltino mo la to la o e mo mia ia tato tim tato a loi pe ona vala tau talangia e fa ma lo fo ia te o to uma lava ia na oka mai to ia a le ese la ia tautuana fo I tatou tui pui o le fulu se manule fatu atau a mata ia le tau malulu bo I latou o ele I faia latou tui pui o le fulu o lea wala pata ia mai tatou au whaingaluenga nei e faia si matautia o le onga o le fulu o leanga o le fulu o le nei foi tausanga ia ele leila le fai o lo tui fulu a o mai le fulu ia te oi a la wa ye tonu le vai la au e tau tonga fitia ai le tele o le siama o le fulu lea o le a fai nai ia o totonga
ia mau mama fai mai ai al tala pese ia tau na fai tato to pupui al flu tamatina matua ia ku ia ma ko ia a kare ia a le lava ia o to matua ia matua te alo lofa tele ia te o to fa malo fo ia tala le sa o fa le faltua ia tala le sa mai langa oka le so nafi le o fa mawina i lalo to oka ia le faltua ia maunga mu wa umana tongi mai ala to ofu e tolu ia tolu fo ila to pulo ia le wa umana tongi mai ia fatalia ta to oka pe fo ia pali tele mai o America mai o ni ka Wellington ia le wa fatalia ta to oka pe fo ia kolopa ia fatai mai au kilani pe ia au kilani le ia kolopa ia le o tau limaina ia lau le tau o lau oka tau nuu mai loa ia lafo atu loa ia tau oka ia male leisi whamatalanga nei tai au ia o lea e tusi mai le tele o whaaleanga ina wa au nunga o penga te whailangi ia e ala lea i le ilo u fo i lea i le lelo ka ina wa au mea i o te alu so o ai Samoa ia lea lawa o ko akele ia e renga o Helen tamai le langi e le o kele ia o lato o le mea lea o ke whaangoa ngoai o le ai waha lea o ngeka ngaka ia kulou lava e ala na whaapea o le ai waha lea o le makua ai waha lea o ke karikongu o Helen tamai le langi ke le iloa lava se ai valea e piko i sininga ai valea pe o Helen tamai le langi lea i lipotia mai ele tātou autostusi. Ona o le tautalangia fua o la ua fionga i le lelo ka ina o la ua fionga i le meo te alua i Samoa. Vai o tau, ele mawhai na whai se tūlanga whapena. A whai tau te fia manna o e loka. O le ala le mea e loka ia, o la u fesili le na. O le a le mea e loka ia. E iai se solitung la fono ua o whaia o le tatau ai maanga wa ona loka. Lea fo i o le a to e tautalangia fo i nei tai au langa ke mga o e kali pea ka ngaka nge nga whai kalia i ale o lato a le ua o atu i au tala. E mawhai na loka pe a whai tau te mana na o iai. Loka lai le mea lea ta o le whao ngā se o le pawa. Le koi ngā mea la na lea sa te whai i atu i whaasina whai lea fionga i a te umanu matua, lea fionga i atu i whaasina, broken tau wau hiro, e mawhai fo e lan whai ma i atia. Ai o te whai ngoa ina le mea lea, o le whao ngā se o le pawa. Whao ngā se, wa ai la o tau. Aua, o te whalapata ia o tau. Aua lava, ne i tau whaia i atia au le mea le nā. E ua i lunga o kou ka pilipili. O ke ngofo i Samoa e kali le kou whao ngā se o le pawa. Ai uma o ngā o whao winga loa i le i lunga o kou ka pilipili. Leanga i le ai se mea leanga o whaia i lunga o la upor kalame. Le ai ma se mea leanga. O le mea fo i lea i le ai. Lo walu mua i lea o ngā wha salalau. Ona e saua i loa lea whai lau wha salalau. Vai oko. Umbanga i eilo o kusipasi. O mea nei tau wha salalau. Ua matua i o malama le lei lava i la unga luenga lea o te whaia. I le vā malo e matua i tatau. E le na o au foi. Mo ta ngata uma na whananau i Samoa, e mawhai o na whaitio i le whai ngā malo. Whaitio i le whai ngā malo. E te whaitio lai mea lai tutupu. E mawhai na ave o lou la nā leo. Ma lou fo i nā ia tatau. Leanga o la ua whaama mawhaina lea ia tatau o le tangata Samoa. A o se upu i lou wha leanga inga o se tamali anga o se tangata. E le mawhai lai sa la le mea na. O le mea la na tau, o le tau whaaleanga. O le mea la na, o e lea Helen Aivalea. Whaavalevalea, Helen tamai le langi, Aivalea, whaavalevalea. O le mea la na, ma o kou uma ia e kusikusi lima mai a kea, au kou mea Aivalea, whaavalevalea. E ala na loka ia lea li i lea osikuka, po o waile suka whaatoa. Ona o le tau whaaleanga, whaaleanga tangata. Whaaleanga tangata. Pe le foi lai tusi wau pe o whai aku. Ke le loa lea kangaka.
Mea la nā laina tu ia la polo ka o mafoi na tau tala ke le ilo ale kangaka. Mai o ke le tau tala lava i se tau whaaleanga o tangata. Ai kele, pe la le na tau whalongolongo mai o whai atu. Anga pala u vale i anga whai ia kuila epa malanga wha upunga le o ke whanganga o e ka ua male aso e alua i whanga tu le epa. Tau nua ye. Mea la na tau whaaleanga. Ai pe ono whai atu, o lea e wha amangalo e tula e pai le o ia se tangi le fionga te taisiri. I mea leanga le ula lea. Ia o le wha malmalama atu na ia te o tau lea tau te ina mai ma o tau wha leanga i la ua fionga mamalo. Vai oko, au ko ke le ma whau. Au ko ke le ma whau la ua fionga. E ala na tau le ma whau, leanga ko ke loko leanga. Mea ngai kau, kou loko leanga. Ai vai o tau, ko ke fiu ko ke loko leanga. Ele ai a ma se kou me mawai. Ai a ma mātou loto. Ia ma kou kusi mai pe ia kia au mawhai mai fea. Ia o e la lea e se sau le lava molimau. Le lava molimau ma whao ngā mai. Ia wa kou sila la i e sa moa. I upu a tangata nei e lango inga le fast. Ia mo mea upu ka ngaka fau vale. Mo meo ka ngaka ai valea. Ia vai, avea upu ai mau makua. Avea upu ngai whawhanga ai nguku au makua. Loka mama lo ki ngā. O uso mau kua whawhinge. O oe malo whangau, malo ko lua pe a mauas ko lua mas whangau. Oe lea ke sao ngai le fast, le lava molimau. Ia o hale e lava molimau kou mea ai valea. Ia whai a kule mumusu ora kou ko aongo e kukule pusai. E oe kau ko i luma o lea kua o nga o le fefefe de kala pepelo ma le pepelo fau. Ia, le lava molimau. Ia alu e susu uma mea ngai ke whai mai ai. Oni ia limongi o ai uma alu iai oe ngā. Ave iai au kua whawhinge. Ave iai malo ki ngā malau whangau kenge. O iai oe lea ke sau le umpu lea le lava molimau. E ke fiu ke sau i fake. E ke hoki ai a upu iau whai aku. Lea mo whaafo ia kua upu. Alu e ave lau ki ngā. O kua whawhinge. Sau whangau kenge. Oe malo ka mama o usa mau. Oe whai malava kūranga iau ko kusi mai ai ngei. Ia, le kala aku ngā. Mai la ua fionga mamalu. Ko ke fiu, ko ke o mai. Ia, ko ke le kai ko maua la ua fionga. Ko ke oki umai a ke a, mai loa. Ia ngā, ko o mai ko fake. Ia, leo ke kaua kua ko ingo fake ia. Ma kaua aku le mea ko ke o mau makua ma ko kua whawhinge. Ia, e whai, ia, ngā. E wha maruru atu ai le mātou au whafonga. Ko ke le ia o e o mai mawhai mai a tea oe ma wha maangalo le ama. Ia wha maangalo la tau. Ai, e tatau fo i le tai le tua le vale. Le whi mei ere kuspa iau ke le lopo ngā wheo kuspa ia lai tusi mai ai. E tatau le tai le tua le vale. O ko wā aila ia i le ki ngāo vale. Ki ngāo vale nge. Ia, e ki ngā valea. Le mea la le o wha malama tia o tau. A whai ko ke ai valea, wha vale valea, ko ke le ilo se pau. Ea, oe mua ea o ngai mea tau o le mea tau whasan lau. Ian tau o mai ai loa la, ia lea whai tau ngā ruenga whasan lau. Aua le, ia malesi mea, ki ngā fo ia ngā iloa i le si whasan lau tau la fono nei mea tau whasan lau. A o le fia whai kupe ai o mkau kia, o le mea le ia il por kala mea maota. E le ko ngengi kupe, e whai fua. E ngā lue lava i le mea moni mal wha maoni. Ai tongi le atua. Tongi mai le atua. O le kele i o le 5 i o le mamalu. Wo mapaa maota sa movi inga o le atua i nei au whai ngā luenga. E ala le se le ni le aso, ma le aso. E awina mai. E whai eise i putia to le forma in uma ma mai. E ala o kokongi la nā mai le atua. Musu ia le fina ngalo alofa o le mamalu o paanga ma o sa movi inga o le atua. Ia ma au mai se tāla, se lua tāla, se fiat ni tāla. Ia e mō maua, e mo moli atua i la le whaafitai tele. Wai, e o awhai mei o re porkalame le kongia. Ai lau ke reilo inga, ke le aku kupe ia ma ko ke maua mai a o tau. Nai lo la tau tupe la e o a e whai la tau moli mau pepelo. Le whai ei la tau whaasi le silanga pepelo, mtu langa whaapena.
Ia e loa ai le lei o ni me maua. Ia al tātou por kalame. Ia e momoli ia al whaatai i le alofa o le atua i pa angal maot sa movi ingo le atua. Ia mo le whaatu pe ina pe o nei por kalame ala i lo au foa i le aso ma le aso. E le mawhai ona o lau wina o tau te leo taimi. O na ue ngalo atu o tau te leo taimi o e au mai tupe mo maua. Ia a o le atua ia whai wavenga. O le atua o whaamanuianga. O le afo ia ia na whetalainga. E sili lava le manuia o e foai. Na o nei lo e la tau te talia ina. Mori atua i la whaafitai te le lava i tato. Maota sa movi ingo le atua mana paanga. Ia mo le whaatupe ina mai o nei au nanga. Ai o te whaamalulu atu foi. Le a foi sto whaafonga mai la o whaafoi ina o whaamatalanga al vaenga lea. Le anga wa whai asi o nga mai o whaamatalanga ia wa lewa o kere i koe whaian mea lea. Le anga lea na uma o na o fola atu o te leto e whai. Ia a wa whai asi kele mai kele ngikai au. O ka fiu fo ilme ka pe. Ia o lea la pe wa kakau ea fo inga kahari kua le vare. Ai o te whaamalulu atua ia te o tau mātua nei po kalame. Au nā le atua mwhalitua. Ai me se fo i o paanga umal mao te Samoa mai inga o le atua. Koe o mai loa ngisi mea la popo au kango loa ku ngungu la pisi. Ia ai langa o ke fia kari. Ia o lava istoi ina o ku o au mai ei malona suafa. E whai ngoa mai ei tū laua nei tangata. Ia ai tala atu le nā i nei tai au. Ia mare wha amala malamanga le nā. Mo i lātou o e o lo o vevesi vale i lunga o penga te whailangi. Ia nā o wha amala malamatu. E mawhaina lātou tau fia o maave loka pe o skoka. Ai e iai tua patatua o le mea nei. Ia mai o hau. Ua uma i sa o le kele o lo kamau a inga i ngei. Lawa i Samoa lava i lo whale i moa. E le kemi fo i lava, fo i langa lenga o ka penga o ke alu i Samoa. Ai ke i lava ua o koe whekau i fo ngei por kalame whape nei matoe sui ato aile le fina unga le whai nei. Awa le wango fi alu i Samoa o ke ngofon mako a inga. Wa kiri ai lo fia fo i Samoa inga ua maliu si oso. Maliu si o kua ngange o la ua ia sa lima tau matau ia il matau a inga i Samoa. Ia lea lawa o au le wasaso. E maanga ia fo i la ai o la ufolanga lea e iai tua patatua o le mea. Au alava nge iai se si kofo ma lua e fia fai maisinga nga mea wha apia. Au loka. Ia e alu atu ma ufa maumaunga. E lokaia u leanga le lunga video. Mai le lua fe lua sifun maltasi ina ua umal fai ngā pāloka. I le maota Samoa vi inga le tua e o mai nei tai au. Le ai ma se video tasi wave esea. O moli mauna le a fionga te pao whaasina mala ua fionga. O mea ia ma te tau tatala i lunga al por kalame al maota Samoa. O vi inga o le atua. Le ai se tau whaaleanga i sesi lava. Na o le whai ngā mālo lava lea e alu i ai whai tio. Ai le o se tau whaaleanga. Ia o le wha malamalanga ngā mon maka upu lea. Se i wha ake a kuai le vevesi mai lunga o penga te whailangi. Ia whai kalia la ia o kouman ko vevesi. A o lea o wha malamalamatu. E ese ma ua ma o tau. Leanga o kouko ke ai wālea ko ke loko leanga. Whai ngai ko kongi o kou i kupe. E whai ai tau por kalame tau te tau tatala i mea pepelo. Vai la ia i mea pepelo. Vai mea pepelo ia. Lea wale ma whai ngau e kukul pusa. Ai se a pepelo. Makakau i lea kua langa o pepelo. Uma mea ia wa whai. A o lea ua oe. La lafi mai lalo au. Le ka e ele o lako lo ia nga awaku ngei. Ia o le whamtalanga na. Ai o le pese lea. E ko vai fo nei kaimi. Roa lavangi ai wālea e whaakusa iei, ai wālea o nge kanga ka whaapenge. O le ale whaase e pēlenga. O le ale whaase e awhai akur si itia. O le pēlenga. Ma si iki haku ai. Ma le tapula alea e hafo. E ke pengisionga ai. Ono tasi, ono wha. Pengisionga whawhekai. Ia lea li. I le ne whainga malo. Ia male awangatau ale.
ale vaenga whaupwhai e puipuia ia taua tangata. O le kele le mamalo le atinu ina i ta mama tina. E mani liwa le i kala se pengisionga se iwa i se ongo lima. Ioi, e sa o hale tala lea. E mani liwi si le ono tolu, ono wha, lalo mai, 5 iwa. Pe ia o le 5 ale ai kele a. Pe ia o le 5 le kele nka ai ai whala. Ia malunga atu o le ono, o ngala o ule o le ono. Ia ke o te tanton, o ngā le kele ngā, a mia ai le soifua le malo le atunu. Ai whawhitai le awanga tau o le vaenga whaupwhai le ita apipi. Lea wa ama tatala mawau whaamanianga lua se lau tala i le masina. Pe a atolo uono sifunu maltasi tau sanga. A nga i le ono sifunu male wha tau sanga. Ia wai le ke le o lea whaamanianga. E iei si lato au maia ia whaamtalanga whaapea. Wa mali liu ia isi tua ai le i amaia iei whaamanianga. O te le iloa po fea me au mai ai ia whaamatalanga. O te taritonu, o mea umanei, o le ngā lue ai le ali o le lalolangi, le ki a polo masakangi. I loto ma mawhauwhaunga o nei tangata, lātou te whaaleo ina ai, le mea sao ina ia whaapio, le mea le moni ina ia le moni. Ai o tō. O fea me au mai ai tupe, e wha benefiti ai le mamalo le atunuu. A o lea e kau whau au wala e whiwa ia. E o aso ia, kasi se omo o se au wala. Au wala o lea, au wala al malo o le whao ngai aso umai. E mak, ia aso ia ka ki amari pasi a kaulo le o le pasi o so pasi le omo. O iso le, oso le inunga pakakura ka whaalonga kulaka. Ila ka ngō foi ua makuwa ki ngā ua foi la o le pasi lau papa mea lea. Ale ane mea le wa iai. Wale le wa whaata uma a wala. Kasi ngā mea sa mua i whai ele i ta apipi. Koso le ele tise ia mu ele tise uma ka ngaka ke roa aso ia. Ba ua mala ukoe inga. E whaina maa mori pam, mori pengsingi. Mori pengsingi la e pamu ia kele le ea. Faku a maua i lola ia leo le ola mai o le mana malama le sila fia uma le malo le tunu. Faila o lola i kiki o ke le mawhainga pamu mori rea. A o lo ko inga fo i ua makua. Kusa e wha o ngālanga e alua i wha apea le pamunga. Kake alofa ia e la ka koe inga. A ngā maa ua le whare whaku. Ko uia Amerika mori fo ila. Ma mori la, ma mori whangu. E ke le ala inga ma wha o ngā inga le mori inga wa ngā apa kuar koe inga. Lulu ila lo wha apea po o au foi. Ia alua inunga wa susure wa vai kuku ola. Alma mori pam. Pengsingi. E whaku a wha ola lawan ma mori pengsingi pe a mai loa le asoi. E alua kuai ia le makinga, ia lo kinga. E sa kuai upolu e a wakusma mea makama wakusma kupe. Ia o ngā whaalakalaka mai loa le o mori pengsingi le pa mo wal mori o mori ngā whaakawa lomkua. Le a whawhingo koe inga le make ngofonge. Ea, mai loa le i whawhol mori le pa mo e. Fo i le sau ia. E loa e so ki ngā lea e o la alma mori ke le ngā. Ai le loa si lo makua ngā pawale o le aso le uwha aula. Mea umala, wale koe iai langi mea ngā. Ngā re kua kua ki le pawa oso mai mori mai fia. O ngā luenga ngā sa ka mwhaile a fio ngā tai sili mani vai ngā wha mwhaile le i ta apipi. Ia so o ai sa moa. Ia wha pēnā fo i mani vai manino. A wale tau mawha le an mamalu o sa moa. E wha pēnā fo i la ma whainga o whale mai. Ia se whale mai ke le i ma ko o kua. Wa uma aso ia ke alaku. Wa o aso ia ngā o whangaluenga i fo i o ma ko o kua kūlanga ngā sa iai. Kumu mamalu o le aku nguu. E kau ma whai vo i le lava ia le ke le. Ke le maa ngai ar whale mai. Ke le vai la au sa iai nā vai taimi. Ia taimi nei, ke le vai la au. Ke le whale mai, a wale engi vai la au. Kasi ngā au o ngā le sa whaia. Sa ave ia il wha mua le i ta apipi. Ma le ke le ango ngoa i o mea uma whau ia whale tele. Whau ia whale tele. Ala mea lea, a waku McDonald. Pau ale o le mea lea misi le pesea. Asikama pese sia. Le McDonald le wafia fia uma iai le. Ia whanau a Samoa. Wale ngata fo ia Samoa. Alo fo im whanau a tātou ia. Kau ke o ma avi o. Wa ka kau ke ako ka kau ai fia fia. Kano male uau male unu male whai male ka amu male kamiu male ufi male uau. A ona ia tātou whanau. E le fia fia ia mea ai ia.
McDonald lava le tali o ina fai ana mea uma hei ta apipi lea laua uma wa mautu ke le kupe sa whaaputu vai taimi o le ta apipi a lea na watu rosi fai ngā mahalo lea wa tala lau tasi nei whao ngā alu le tupe le ane leo tu lai mai ai pel pawa a wafo i wale isa tupe ave whaalele iai le pawa whaalele iai le ele tise whaalele iai afi wafo wale isa tupe ave whaatau mai iai se afi fo pe a whai wale a wa umale ao ngā o iafi alfa matalanga le na au mai insinia e le itai yo o le taimi e le umai le ao ngā o afi nei ai tatau ona whaalele ia ia tūlanga lana lau tatia mai iai se tatau mea lea fo ila la wa ala langa po fe me e mai ai ele fai ngā malo ia tupe e fa tupe ai le pelenga fa tupe el cola fa tupe el supa ia vai oto ele ai ma se me tu te popole ai fu name a fa e fa le tonu ma fa o la to ia wa sala la utasine e ko sila la ia il komiti ole tape nanga le tape na ina tato supa ma tato ele fa mai lava i latou le na latou tapenaina o latou sa iai totonu le lufi ina o le tamao aiga i le tatou atunuu tupe a le tatou atunuu lea ua atu sivaega le akuli faapena foʻi ma latou tele latou mafaufau o lo ia o aku sivaega sia lē faaaogāina ia ala lea ua toe o mai tuu faatasi o latou tamao aiga i mafaufauga poto malamalama mai le atua siitia ai le tūlanga mativa o lo iei Samoa. Ana le matitiva Samoa. Le se mea whaape whaia. Ua lewa na oile mamalo le tunu o taunga tāl so i fuanga. O le altari. Whawhanga o moa e tōru sa lauli masfolu. Na wa awatu o mea whai nganuenga. E whai ai ia o nganuenga. Whai lau whatoanga ke le. Whai nea o lafi povi se fia ea. Ka i maasinga ma fasil povi. O le tali na le na o mai e vaenga lea. O isi tali. O le lalolangi a toa le awa iai le tūlanga lea o le mativa o a te le taun a sauifuanga ona o le whaamai o le COVID sa whianga iai le malo le tunu ia ai mai se kaua iai whai mai o kasi ni ngā kāringa whaamoe mai iai le mamalo le tunu ai a le tali a le whionga le taitai sili ma le sui taitai ma le vaenga whaabu whai ko tupa mai le supa pelenga ma le kola e fe soasoani i le whaititia o le mativa i Samoa. Leisi mea mānaia o le a le ai se la fonga e whae e ilunga o tau o oloa e whao ngā i aso whaiso. Lea la iai le suka maasi ma angiangi ka ngā leisa ka ngā whalao maka moa ma moe. Mea ai uma whapena e le ai se la fonga e toi whae ea ia ilunga. La tali e tangata e te le ma fau ma te le alofa o mea umai e fai o le alofa te le o le alofa le whaatino ai mea ia tali e tangata mai le atua e fe soasoani alofa i le lua te tua oi ia pei o e lava ia te oi a whai e kausami ia le awhionga i le tamaitai ia pale mia tausi al malo i le spungi marikui i ila e tatau foi ona whapena ia le mamalo le atunu kui mare spungi ila pe a fai e maua se tu pe whaatau ai e ala lea i le fua i atu o le seleni mo le mamalo le atunu ia nga fora ngai milionga le ale mea na tupu ia o milionga o koi e le se milionga fo i o koi mangi kulo basa pelu ia ma mea whapena a wafo ia le whaasopolia le mamalo le atunu ia o le whaamatalanga o le ese la ngā o kenu e mo ia o kenu mai ngo o va ai ele kenu umi ai ele kenu la po ia foi kenu kama me ia o tato pokalame na moneta ia o Samoa o te toi fato ese atu ile mamalo pa angal mo Samoa vi ingo le atua ina tamama tina matua ia ono lo toi fafo ina o le ngā sama le mafaufau o le vahenga lea ia te whaamahalulu atu ua lofa lava i le suafa le fionga le taitai sili i loka wa aia ku lona suafa ia ai saua i male ainga ngā hoi tua ai se ngā hoi o ngi ka ngaka i kaua kala le upu ngā hoi e ngō fie lava le ka ngaka e ola i mea ngā hoi
Ia o le si kamaikai, i le si ki ngā le karika lele. E solo mata. E solo mata ia, solo mata langa whaangau. Mea langa ka o mea ngaoi. Mea ngaoi whapenga. Lea e solo mua i ka ngā oi. Le fia e kaukala i mea ngā, i le upulea ngaoi. Ai se ngā oi o mākua ngi ka ngā kai kusi mai lea fio ngā taitai siri. Ia e ki wha mālulu atua ia te oto. Ta māma tina mātua nei pokalami. Ia e mei se fo i o pāanga mo te Samoa ingo le atua. Ia i upu o toi wha fo i atu le vahenga lea. Ia wha la fo ia i nu ele ai nā, ia upu ia ua haru atu. Ia e mei se ai fo i o loo kaumawhai lea e wha lili pe alato. Ia e ala e, ia u wha matalanga fo i e whai atu ia. Se i wha ti ngā tili ai lato loto, ma o lato wanganga. Kaluai leo mai fua i le ma fau mai la ua fionga mamaru. Ia manuia le nei aso le mato o tusi lungo apio fōlinga, wha apia fo i lungo le tato YouTube, wha malo lava ia te o tau tusi mai langolango ina i nei pokalami. Manuia fo i lato e o loo whafonga mai tono whalifai ngā luenga. Ia mene sifi ao, le sifi pō, ma le sifi ao auli. Ia manuia lava o tau pui o tau le alofa o le atua, ma fōa ilo tau malosi. E ko ke o Yesu e tupe kele ai ka kupe. Le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi. Ai meise le whiawhiwa ila mamano le atunu i le ala tele moli whanau ia o onga, o fale mai, o whaataunga. Ia mea umalawa. Ia whaamanuia le atua pui o tau mai whaingatā. Whaalave o no tupu whafua se i lunga le ala tele. Mai se lava le ave pasi le mawati Samoa ingo le atua. Ngafo pula sa alua tele moas. Ia manuia le nei aso i lau talainga. Ta māma tina mātitua le au sina o se tātou watunu utupu mai e o Samoa o pāanga al mauta. Ia e mei se foi au nā le atua mwhaletua. Manuia ta pua inga nei aso. Tātou toi whailoai i le tātou pukalame le asto o nai. Ia e wha mole. Ia awale vave sau se asto o nai ne te ua sau ele i se i o fofonga i nātu. Ia fasa ai fafasa. A whai e te hawa noa i le asto o nai, ia na e utu mai le tai au. O lewa lewa na ready lau la e, tu i mai tato insinia ia maiko, ia na tu atu leo lau la e te awhio ma oi. O no leo waru ko le afua ma avakulo kua kusi ke le iropia nga amaiso kua kusi pea. Ia ai whaso i fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua, i sini au se talia. Satani